hitat yang nami. Saya disahapot di Batama, tangan na sumar mulia, na sangat badia, tu pamatang muna. Asa gabi, jol mana gabi hamuna di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni parianak konon, saya di pasu-pasu Tuhan mahamuna. Unang lupa hamu martangya. Asa ulos stor prabu, asa torok mapinopar muna, marana marburu. Jala ulos sahat, sesahat makana uli, sahat makana pinasitan rohamu, jala sahat mapasu-pasu ni Tuhan, Tuhan muna. Asa dono kumason hatan situ Tuhan madok, bagot na mararirang ditoruna panggonggoman, badan muna na surasirang ton di muna mamasi gonggoman. Hemat itu. Taki jala walang galinggang jala gadega, saya itu pemadiamu anak pertai jala ulu balang, jala dongan jala namora. Hemat itu. Asa pinatikon ma hujur tu topi ni julu ni tapian. Manang tu dia peberek kudo baru ku mangalaka tu si marapotan persaulian. Hemat itu. Asa sa ni solu sa matu 300 saat dirondang di bulan. Anon nu pasata mi uloson. Saat mahamu tu panggawean sa toras jala di dongan Tuhan butima. Hemat itu. Ele amang perde nami. Jadi mau lihat ada orang so di jalo hamu si pangaribu-ribu tahun raja ni hula-hula nami. Adong dohatan ina dua-dua na badok dada sudat tulung nang peso sakok gabe balia. Dada sudat uhumi pasaton nami si raja ni hula-hula nami. Nak pesi suwe non nami na sosadia. Inorhon niya kasori mago ditikyo na parpudion dang boy benon nami marbunga-bunga tangamu na tulang dohot diakan na tulakko. Alay molutup pe marhiti-hiti ang pelopon no langsung ku pasatami ujala ko kami tuhamuna di naong sikop pau pasatong akaparbueni holong munai las marohamuna tulang dohot diakan na tulakko. Sidubuti hami partikian ko pasatami tu. Amang perde nami. Gabi mang gabi. Nala ni pasaton nami ma ulos tuberi nami do tuburu nami on. Alani badam ma musik na parsi. Iya.
godang panugunuguni. Grabe man kamu. Iya. Nah hicay be kamu. Hicay. Iya. Dihita na barok at tubo. Tapay mani tokan isi jabuta. Iya. Ay hamu mana sih? Ay hamu. Iya. Pahitsa, pahitsa. Iya. Alia kok kamu tuh lah dulu kali. Alia kok kamu tuh lah. Mere mo na dulu kali. Iya, dulu kali tuh lah, dulu kali. Bara. Bahica, bahica marmusin abe. Bahica. Sehari naik tuh lah, sehari naik. Sehari naik tuh lah. Bahica marmusin abe.